Selamat pagi. Ya, Nora, banci benakenndu. Mejuah-juah, selamat pagi man banta kerina. Banci sibenaken doa paginta sendah, sope untuk sidoaken, inget untuk si ertugas i bas wari enda, si operator pujian e me bebere kami Esri, renungen ibabai Pendeta Tas Sembiring Meliala, ras pendoa syafaat kita, diakenta Bapa Rian. Makana mari sibenaken doa paginta sendah, si penangkih pujinta, Selamat Pagi Bapa, banci iserkenndu, Esri. Selamat pagi Bapa, selamat pagi Yesus, selamat pagi Roh Kudus. Terima kasih atas anugerah-Mu semalam telah berlalu. Selamat pagi Bapa, selamat pagi Yesus, selamat pagi Roh Kudus. Terima kasih atas anugerah-Mu semalam telah berlalu. Ku memuji, ku bersyukur, memuliakan nama-Mu. Allah Bapa, Putra, Roh Kudus, terima kasih. Kita bersatu di dalam doa. Kami naikkan pujian syukur ke hadirat-Mu, Bapa, di awal pagi hari ini. Kami berterima kasih kepada-Mu, Tuhan, karena Engkau telah menjaga kami satu malam ini, dan di pagi hari ini Engkau izinkan kami kembali bangun dan untuk menikmati berkat-berkat baru-Mu hari ini. Nyata sungguh kebaikan-Mu, Tuhan, di setiap hidup kami. Engkau selalu berkarya memberikan yang terbaik dalam kehidupan kami. Tuhan, sebelum kami mau melakukan aktivitas kami, Tuhan, hari ini kami datang kepada-Mu, Tuhan. Kami mau menyerahkan kehidupan kami satu hari ini, Bapa. Kami mau mendengarkan firman Tuhan sebagai penguat kami dalam menjalani hari ini, Tuhan. Bapa, biarlah hari ini kami akan mulai kegiatan kami dengan kami berserah kepada-Mu, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Terima kasih, Yesus. Di dalam nama Yesus Kristus, kami datang mengucap syukur kepada-Mu, Bapa. Haleluya. Amin. Sebelum kita mendengarkan renungan firman Tuhan dari Pendeta ta, mari kita naikkan lagi pujian syukur, yaitu Firman-Mu Pelita Bagi Kakiku. Man bandu Esri banci serkenndu. ateku, terang bagi jalanku. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah Kau di sisiku, dan takkan ku takut asal Kau di dekatku, besertaku selamanya. Oh, firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku, terang bagi jalanku. Man bandu, pendeta kami, iberiken waktu man bandu, bujur. Mari ras kita toto, toto kita. Bapa si ni Surga, seh paksana kami megiken kata Tuhan. Igejap kami maka katawari paksa pe perlu kami megiken kata Tuhan. Sebab kataNdu e me si ngingetken kami kerna uga arusna kami ngisi wari-wari kegeluhen kami. I bas erpagi-pagi wari enda dage, ioge ras irenungi kami kataNdu. SampatinNdu kami kerina alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah i bas kami ngorati kataNdu e pe mbages pengertin kami. Terlebih kemahenNdu si pakekenNdu guna erberita, perlengkapindu gelah arah megi Berita Si Meriah e pe malem ate kami kerina. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap ndengkehken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus isehken kami pertoton kami enda. Amin. Kata Dibata si jadi perenungenta bas erpagi-pagi wari enda, ibuat kami i bas Galatia 6 ayat 1 seh ayat 10. Galatia pasal 6 ayat 1 seh ayat 10, bagenda kata Tuhan. Sisampat-sampatenlah i bas maba baban nggeluh. O senina-seninangku, adi lit sekalak si terdat ersalah, kam si nggeluh rikutken Kesah Si Badia arus min negu ia alu manjar-anjar, gelah mulihken ia ku dalan si mehuli. Janah jagalah dirindu sekalak-sekalak, sebab kam pe banci ka nge kena percuban. Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda, alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus. Adi lit kalak erpengakap maka ia mehaga, tapi kai pe ia lang, tipuna kap, tipuna me bana. Sekalak-sekalak arus nguji lagu langkahna jine, alu bage banci megah akapna kerna dirina jine alu la mbanding-bandingken dirina ras kalak si deban, sebab sekalak-sekalak si maba babanna nge. Kalak si ngaloken pengajaren Kristus arus iraskenna kerina si mehuli si lit i bas ia ras guruna. Ola tipu bandu, ise pe labo ngasup nokohi Dibata, si isuan manusia e ka nge iperanina. Adi merdang kalak i bas juma perukuren secara manusia, iperanina me ulih si la banci la macik i bas juma perukuren e nari. Adi nuan ia i bas juma Kesah Si Badia, iperanina me kegeluhen si rasa lalap i bas Kesah Si Badia e nari. E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana si perani ulihna. E maka, i bas tep-tep kesempaten, sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta si sada kiniteken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sehken kami mecuah-cuah man banta kerina, selamat pagi. I tengah-tengah perpulungen Galatia, enda megati lit perdebaten-perdebaten si menurut penilaian Rasul Paulus itu adalah perdebatan-perdebatan yang sesungguhnya tidak penting. Perdebatan-perdebatan yang sesungguhnya tidak berfaedah untuk membangun kerohanian. Kai kin si megati jadi perdebaten i bas perpulungen Galatia? Adi si gargari ras-ras, maka kepeken si jadi jemaat Galatia enda lit kalak Jahudi, lit ka kalak Junani non Jahudi. Jadi, walau pe kalak enda enggo Kristen, tapi jemaat si berlatar belakang kalak Jahudi enda lit denga lalap penekanenna bahwa enggo pe kita Kristen, labo kuh adi la idalanken Undang-undang Musa. Jadi, bagem usur si itekanken jemaat Galatia si berlatar belakang ia kalak Jahudi. Enggo pe kita Kristen, adi la kin dalanken Undang-undang Musa, e langa bo lengkap kekristenenta. Tapi kalak Junani memahami, ya, adi enggo Kristen, dalanken Undang-undang Kristus, e enggo lengkap. Lanai bo perlu itambahi ka alu Undang-undang Musa. Bagem kira-kira perdebaten-perdebaten si lit i tengah-tengah jemaat Galatia. Jemaat si berlatar belakang Jahudi, e ia tetap merasa lebih sempurna i bas kinitekenna, erkiteken ia tetap denga ndalanken undang-undang si itulisken Musa. Untuk ngelayasi perdebaten-perdebaten enda, Rasul Paulus nulis suratna enda. Maka bas pasal 6 enda e me penutup, tapi pasal terakhir i bas surat Galatia enda, iulihi Rasul Paulus nehken kerna ajaren-ajaren praktis nggeluh i tengah-tengah perpulungen. Ula kam asiksa berdebat soal latar belakang Jahudi teh Junani. Tapi fokuslah kam ku praktek kiniteken. Bage me enda kira-kira. Kai kin dage praktek kiniteken e? Ayat 1 ndai, adi lit sekalak si terdat ersalah, tandana kam erkiniteken, tandana kam enggo nggeluh rikutken Kesah Si Badia, arus min negu ia manjar-anjar gelah mulihken ia ku dalan si mehuli. Jadi, e lebe ukuren, e lebe si seharusna jadi perayaken. I tengah-tengah kegeluhen perpulungen, lit saja kemungkinen-kemungkinen lit senina dingen turangndu si erbahan salah. Tandana dage kam erkiniteken, tegu-tegu ia alu manjar-anjar, gelah mulihken ku dalan si mehuli. E lebih penting dibanding berdebat soal latar belakang Jahudi teh la Jahudi, ndauh lebih penting i tengah-tengah kegeluhenndu, i tengah-tengah perpulungen, adi lit kalak salah, tandana kam enggo erkiniteken, tandana kam enggo nggeluh rikutken Kesah Si Badia, tegu-tegu ia alu anjar-anjar, ndarat bas kesalahenna nari, megegeh ka ia mulihken ndalanken si mehuli. Metenget kam, gelah ola kari kam ka ndabuh ku bas percuban. Sebab banci jadi ya, negu-negu teman ndarat bas salahna nari ningen kam labo dahin mesukah. Banci saja kap enggo itegu-tegu ate ngelawan ia. Iresponi ka alu la payo, enggo ka kam pe ikut ndabuh ku bas si la payo. Jadi, em lebe ukuren si ibahan Rasul Paulus. Ula kam asiksa berdebat kerna latar belakang Jahudi ntah lang, tapi prakteknalah. Adi lit temanndu salah, tegu-tegu ia gelah mulihken ku si mehuli. Kam pe jaga bandu, gelah ula kari bas negu-negu e, justru kam ka si ndabuh ku bas percuban. E maka si berikutna, sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda, si peduaken. Sisampat-sampatenlah kam maba baban i bas geluh enda. Kegeluhen tengah-tengah perpulungen, kegeluhen tengah-tengah si nterem, tentu lit nge usur je senina dingen turang si mberat babanna, enda kehadirenndu terasa min ban bana. Pegancih nge enda baban berat e. E maka sisampat-sampaten kam. Eng si nehken undang-undang Kristus. Jadi, ula kam berdebat soal Jahudi teh la Jahudi, undang-undang Musa, tapi patuhilah undang-undang Kristus. Uga kin undang-undang Kristus? Nggeluh sisampat-sampaten. Tentuna nggeluh sisampat-sampaten lit je muaten sikeleng-kelengen. E lebih penting, e maka megati siidah Tuhan Yesus pe tekankenna, si terpenting, tah pe si terutama ras si utama. Kelengi Tuhan Dibata, kelengi teman manusia. Labo erdebat soal Jahudi teh la Jahudi, tapi praktek kekelengen. E maka perlu metenget. I bas ayat 3, adi lit kalak erpengakap maka ia mehaga, tapi kai pe lang, itipuna me bana. Enda tentu ngkritik kalak si berlatar belakang Jahudi. Iakapna ia lebih asa suku-suku si deban. Mehaga iakapna bana. Kira-kira enda nina Rasul Paulus, ya, mehaga iakapndu bandu adi erkiteken latar belakang suku nge, labo erkiteken praktek kegeluhen kiniteken, itipundu kap bandu. Nah, tentu pernah ka nge ikritik Tuhan Yesus, ban rehna kalak Jahudi, "Kami enda kesusuren Abraham," nina. Ya, batu-batu enda pe banci kuban jadi kesusuren Abraham, nina Jesus. Labo soal latar belakang suku si terpenting, tapi kalak Jahudi megati e denga si hagakenna. Kami enda kalak Jahudi, nina, mehaga akapna bana. Adi kai pe labo lakokenndu sikeleng-kelengen, labo kam nampati temanndu gelah pulah bas kesalahenna nari, ini tipundu nge bandu, bagem kira-kira kerna isi surat Rasul Paulus enda. Maka ayat 4, sekalak-sekalak arus nguji lagu langkahna jine, alu bage banci megah akapna kerna dirina jine, alu la mbanding-bandingken dirina ras kalak si deban. Iukur dirindu, nina. Iukur, ukurndu dirindu, ujindu dirindu. Enggo nge kam lit negu-negu temanndu si salah guna mulihken ku dalan si mehuli? Enggo nge kam lit nampati sapih-sapih kam, elah ban ujinna, elah ban tolak ukurna. Labo perlu kal nenndu kai si enggo ibahan kalak, tapi nenlah kai si enggo ibahanndu. Sebab sekalak-sekalak si maba babanna nge nina ndai. E maka tole pe tandana dage kam enggo tek man Kristus, labo enda soal enggo kam matuhi Undang-undang Musa teh lang, tapi tandana dage kam enggo ka tek man Kristus, ayat 6, kalak si ngaloken pengajaren Kristus arus iraskenna kerina si mehuli si lit i bas ia ras uruna. Artina ada kesediaan untuk berbagi dengan orang lain. Biak Kristus kal kap e. La hanya ngukurken dirina, tapi ada kesediaan untuk berbagi dengan orang lain. Ola tipu bandu, ise pe labo ngasup nokohi Dibata. Si isuan manusia, e ka nge iperanina. Maka suanlah kinulin, gelah kinulin ka si iperanindu. Nampatilah kam, gelah aturken Dibata ka si nampati kam. Bage me enda kira-kira. Adi lit temanndu si ersalah, tegu-tegu ia gelah mulihken ku dalan si mehuli. Mungkin lit ka kari saatna kam ka pe ersalah kang. Tegu temanndu e ka kam ku si mehuli. Alu bage, enggo isehken kai undang-undang Kristus. E maka, lompat kita ku ayat 9, nina bagenda, "E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli. Sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana si perani ulihna." Erdebat kam soal Jahudi teh la Jahudi, si e labo hal si penting kal. Si pentingna e me ola kam erleja-leja erbahan si mehuli. Kai si mehuli e? Adi lit teman salah, tegu, pulah ia bas kesalahenna nari. Adi lit kalak si man sampaten, sampati. Adi lit bas kam, rasken ras kalak si deban, e si mehuli. Janah ilakokenndu si mehuli e, labo sia-sia. Sebab adi suankenndu lalap si mehuli e, enda seh ka me paksana iperanindu ka ulihna, iaturken Tuhan. E maka ayat 10 nina, "E maka i bas tep-tep kesempaten, sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta si sada kiniteken." I jenda terkesan Rasul Paulus eksklusif, tertutup. Tapi ia justru ingin membangun pondasi yang kokoh. Sebab adi gelarna ndai kam bas perpulungen, temanndu si sada kiniteken e lebe. E lebe kam erbahan si mehuli i bas tiap kesempaten. Enda tentu ngerana untuk situasina tupung si e. Lit keyakinen Rasul Paulus, adi kegeluhen perpulungen ndai tuhu-tuhu ia sikeleng-kelengen internal perpulungen lebe, enda kari erbahansa kalak si langa tek man Kristus pe akan tertarik untuk bergabung ku bas komunitas Kristen i kuta Galatia tupung si e. Jadi, labo berarti maka Rasul Paulus membatasi hanya erbahan si mehuli man teman-teman sada kiniteken, tapi benailah jenari. Maka ku lingkaran berikutna kari, enda tentuna ku kerina manusia, tapi benailah i bas lingkaran terdekat, e me teman-teman sada kiniteken. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, bagem si idah pengajaren si isehken Rasul Paulus man perpulungen Galatia, tentuna enda banci ka si awin ku bas kegeluhenta, khususna kita i GBKP Runggun Tambun enda, tentu i bas kita nggeluh ras-ras selaku ngawan-ngawan perpulungen, enda kenyataan-kenyataan si lit i bas perpulungen Galatia ndai, e ka nge tentu banci si inanami kita bas perpulungenta. Maka tandana dage mehuli kinitekenta, tandana paguh kinitekenta, piga-piga poin ndai, si pemena, adi lit temanta si ersalah, enda tandana dage kita enggo nggeluh bas Kesah Si Badia, sitegu-tegu ia gelah darat i bas kesalahen e nari, ulihi ka ia erdalan i bas dalan si mehuli. Bage pe, tole siuji ka dirinta, seh uga kita enggo nampati, seh uga kita enggo nggit berbagi ras temanta si deban, seh uga kita enggo nggit ngerasken si mehuli ras teman-temanta si deban. Jadi, kukira, ya, artina bagi pengajaren Paulus man perpulungen Galatia ndai, ikurangi perdebaten-perdebaten si sifatna labo membangun, tapi lakokenlah, ayaklah perbahanen-perbahanen si konkret sebagai buah-buah kiniteken man Kristus. Adi lakokenndu si e, adi e isuanndu, e kang si iranindu. Endam sitik renungen si ngasup kami nehkensa, terpujilah Tuhan. Amin. Mari ras kita toto, toto kita. Bapa si ni Surga, erpalasken katandu si seh man kami, isingetken gelah ihindari kami diri kami, geluh tengah-tengah perpulungen, guna ngayaki hal-hal si labo utama, perjuangken hal-hal si labo utama. Palasken katandu enda, geluh tengah-tengah perpulungen, enda icidahken kami dage buahna, tandana kami erkiniteken, e me alu piga-piga poin cara geluh. Si pemena lebe, adi lit teman kami salah, tandana kami geluh bas kiniteken, itegu-tegu kami ia guna ndarat bas kesalahenna nari, jenari erdalan bas dalan si mehuli. Jenari nggeluh kami kesempaten, bage ka pe nggeluh kami alu nuanken tetap si mehuli, gelah iperani kami ka si mehuli. Bagem Tuhan, sampatindu dage kami gelah semakin benar cara geluh kami selaku kalak si ngaku enggo erkiniteken man Tuhan. Ihindari kami diri kami i bas perdebaten-perdebaten si labo e maba pertumbuhen ku bas kiniteken kami. Terpujilah Kam, endam toto kami, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man Bapa si ni Surga. Amin. Amin. Bujur i bas renungen si baru si begiken, kita harus kita mampu selalu melakukan yang si mehuli. Gia melala pe tentangen, adi kita tetap ras Dibata, pasti kita akan banci fokus untuk melakukan si mehuli. Makana mari kita seh ku doa syafaat si akan ibabai oleh diakenta, Bapa Rian Tarigan. Man bandu, Esri, sope kita masuk ku doa syafaat, ibanci iserkenndu lagunta Hanya Sejauh Doa. Bila kau rasa gelisah di hatimu, bila kelam kabut tak menentu. Yesus takkan pernah jauh darimu. Dia selalu pedulikan kamu. Berseru, memanggil nama-Nya, berdoa, Dia akan segera menghampiri dirimu. Percaya, Dia tak jauh darimu. Dia hanya sejauh doa. Bila cobaan menggodai hatimu, bila sengsara menimpa keadaanmu, ingat, Yesus takkan pernah jauh darimu. Dia selalu pedulikan kamu. Berseru, memanggil nama-Nya, berdoa, Dia akan segera menghampiri dirimu. Percaya, Dia tak jauh darimu. Dia hanya sejauh doa. Man bandu, diaken kami Bapa Rian Tarigan, ibereken waktu untuk maba doa syafaat. Bujur. Bujur, Nora. Begi soraku? Begi, diaken. Oke, bujur, bujur. Begi, diaken, ya. Ya, mari dage kita masuk i bas doa syafaatta, ras-ras sipuga ukurta, ras kita ertoto, toto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i ja Bapa i bas jam erpagi-pagi enda pe, iberekenNdu denga kesempaten man kami, lako banci reh ngadap ku Kam, Tuhan, guna muji-muji gelarNdu bage pe ndekeken kataNdu, Tuhan. I bas kami menaken wari kami enda, Tuhan, gelahna kami pe i bas mentasi wari enda, banci mentasi kami erkiteken Kam ras kami, Tuhan. Bage pe Bapa, i bas kesempaten enda, toto kami kerna doa syafaat kami. Ertoto kami kerna kepanitiaan si lit i bas runggun GBKP Tambun enda, Tuhan. Emkap panitia janji iman. Kam Bapa si masu-masu panitia enda, terlebih Tuhan man kami kerina ngawan perpulungenNdu i bas GBKP Runggun Tambun enda. Kam Bapa si masu-masu kerina panitia, gelah ia pe tetap banci ndalanken dahin enda, Tuhan, alu mehuli. Bage pe man kami ngawan perpulungen, Tuhan, tetap ipersingetiNdu kami, ipengasupNdu kami, Tuhan, guna banci kami nehken janji si enggo ibelasken kami. Bage pe, Tuhan, toto kami kerna janji panitia IMB, Tuhan. Bapa, kerna panitia i je mendiriken bangunan enda pe, Tuhan, Kam si masu-masusa. I bas kerina tahap proses si enggo idalanken pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, Tuhan. Gelahna i bas la ndekahsa pe, Tuhan, kerna pengurusen IMB kami enda pe, Tuhan, banci lampas dung. Kam si masu-masu panitia, Kam si mereken kepentaren man bana, Tuhan, gelah ia pe banci ngelakoken dahin enda alu mehuli. Bage pe, Tuhan, la lupa kami ertoto kerna panitia kerja rani i bas tahun enda, emkap sektor Cibitung 1. Tuhan, Kam si masu-masu kerina panitia kerja rani enda, Tuhan, gelah ia pe tetap banci ndalanken dahinna, Tuhan, alu mehuli, gelahna i bas kerja rani tahun enda pe banci erdalan alu mehuli, Tuhan. Bage pe, Bapa, la lupa kami ertoto kerna panitia Natal, Tuhan, i bas tahun enda, emkap Bumi Lestari. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masu i bas rencana ntah pe program si bakal ilakoken panitia enda, gelahna Tuhu-tuhu i bas kerina si enggo rencanaken pe Tuhan banci ka idalanken i bas paksana pagi. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna panitia KKI ntah pe kebaktian kebaron rohani i bas Cirebon. Tuhan, Kam si masu-masu panitia KKI enda Tuhan, lah i bas waktuna pe pagi Tuhan, i bas iadaken kebaktian kebaron rohani enda Tuhan, banci erdalan mehuli, bage pe panitia si enggo ibentuk, Tuhan Kam si masu-masusa, lah i bas rencana-rencana si enggo irencanakenna, banci ka enda idalanken alu mehuli. Gelah alu bage Bapa, i bas pelaksanaan KKI enda, banci erdalan mehuli, nterem kalak si reh nandangi Kam Tuhan, bage pe erbagesna kinitekenna. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna panitia penulisen sejarah runggun kami GBKP Tambun enda Tuhan. Kam Bapa, si masu-masu panitia si enggo bentuk. Gelahna ia pe i bas penulisen sejarah GBKP Tambun enda Tuhan, enda pe banci erdalan mehuli. Gelah alu bage Tuhan, arah sejarah si lit pe Tuhan, enda tentu nambahi uga kami, khususna i bas GB Tambun enda Tuhan, reh majuna i bas tiap-tiap tahun Tuhan, enda erkiteken Kam tetap masu-masu kami kerina Tuhan. PengasupNdu pe panitia enda, gelah ia pe i bas penulisen enda tuhu-tuhu banci idalankenna alu mehuli Tuhan. Bage pe Tuhan, i bas kesempaten enda, la lupa kami ertoto kerna anak kami, emkap Emi Pepayosa Gurusinga, i ja Tuhan ia mengikuti tes kemampuan bidang i bas wari enda Tuhan, i bas wari Senin enda, Kam Bapa si masu-masu anak kami enda i bas mengikuti tes kemampuan bidang guna banci pe masuk i bas sada BUMN, emkap i bas Telkom. Tuhan, Kam si masu-masu anak kami enda i bas persiapen si enggo ibahanna Tuhan, pasu-pasuNdu Bapa, gelah ia pe banci ngikuti pelaksanaan tes kemampuan bidang enda alu mehuli Tuhan, gelah pe banci ka ia lolos ku tahap berikutna. Bage pe i bas wari si pepagi, 14 Juni Tuhan, anak kami enda pe tetap ngikuti tes digital mindset ras behavior. Enda pe Tuhan, i bas tes enda, Kam si masu-masu anak kami enda, Kam pe si mereken kepentaren man bana Tuhan, gelahna ia pe i bas ngikuti tes enda banci idalanken alu mehuli, janah tetap ia mindo penampat man baNdu Tuhan, gelahna ia pe ngasup ndalani tes enda Tuhan, gelah banci pe arah tes si idalankenna, acidatna hasilna si mehuli Tuhan guna banci masuk i bas sada perusahaan BUMN enda. Kam si masu-masu pe kesehatan anak kami enda i bas ngikuti tes enda, gelah ia pe ngasup ndalan mehuli. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna kesehatan, pemulihen kesehatan i bas piga-piga ngawan perpulungenNdu Tuhan. Emkap diaken kami Nande Diki Kaban, nora kami Pendeta Abel Sembiring, bage pe turang senina kami Bapa Tian Ginting. Tuhan, kerina turang senina kami enda pe Tuhan, i bas pemulihenna, Kam Bapa si campur tangan. Bahanlah Bapa i bas kerina tindaken ntah pe tambar si ipakeken man bana Tuhan, tuhu-tuhu enda banci mereken kesehatan si sempurna man turang senina kami enda Tuhan. Kam Bapa tetap si mpegegehi kinitekenna Tuhan, gelahna i bas pemulihen enda pe tetap ia mindo ngarap man baNdu Tuhan, gelahna Kam si mereken gegeh kengasupen man bana i bas ia ngadapi penakit enda pe Tuhan. Gelahna i bas kerina perawaten si nisehken man turang senina kami enda Tuhan, tuhu-tuhu banci mereken pemulihen kesehatan si sempurna man turang senina kami enda. Gelah alu bage Tuhan ia pe banci ka ndalani aktivitasna sewari-wari bagi biasana Tuhan. Kam si masu-masu turang senina kami enda. Bage pe man piga-piga ngawan perpulungen kami si enggo ndekah sakit Tuhan, emkap Depa Beru Ginting, Depi Beru Sitepu, bage pe anak kami Oki Purba. Tuhan, i bas kerina si nialami turang senina kami, anak kami enda pe Tuhan, Kam si mereken gegeh kengasupen man bana i bas ia ndalani wari-warina Tuhan. Kam pe si masu-masu kerina turang senina kami si ngadep-ngadep anak-anak kami enda Tuhan. Gelahna pe arah kerina pelayanen si sehken tuhu-tuhu enda banci mereken kemalemen ate man anak-anak kami enda. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna anak-anak kami, bas paksa gundari si mungkin lit si ujian Tuhan, enda pe Kam si masu-masu anak kami i bas kerina persiapenna Tuhan, Kam si masu-masu kesehatenna, gelah ia pe banci ngikuti ujian enda alu mehuli. Bage pe si paksa sekolah denga Tuhan, enda pe Kam tetap si masu-masu kerina anak-anak kami, gelah ia pe tetap tutus i bas ndahiken dahin-dahin si enggo itetapken i bas sekolahna nari. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna anak-anak kami Permata, subuk si sekolah, bage pe si ndarami dahin, bage pe si enggo erdahin. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina anak-anak kami Permata enda, gelah anak-anak kami enda pe Tuhan tuhu-tuhu i bas beradanna, banci ia tetap erpengendes man bandu i bas kerina dahin-dahin si nidahikenna. Si ndarami dahin Tuhan, Kam si nuduhken dalan man bana, gelah ia pe banci ka lampas dat dahin. Bage pe si enggo erdahin, Kam tetap si masu-masusa, pengasupndu ia i bas ndahiken dahinna, gelah banci ka ia ndahiken dahinna alu mehuli bagi si ngena ras sentudu atendu saja. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna anak kami Permata si enggo arusna kin i bas umurna, ia banci ndatken teman nggeluh, enda pe Tuhan Kam si masu-masu anak kami Permata, si enggo kap kami cukup i bas umur bage pe i bas pendahinna Tuhan, gelah ia pe i bas la ndekahsa banci ka jumpa ras si ate nangenna Tuhan. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna doa kami, doa pagi kami i bas wari si pepagi, emkap si ertugas sebagai pemusik anak kami, bebere kami Estri Sinurat, MC tuan senina kami Nande Hermina Sitepu, si maba renungen emkap pertua kami Bapa Kori Tarigan, bage pe si maba doa syafaat emkap Diaken Nande Desla Ginting. Tuhan, Kam pe si masu-masu kerina tuan senina kami enda, si enggo ijadwalken i bas tugas doa pagi i bas wari si pepagi. Pedauhndu kerina alang abat Tuhan, pasu-pasundu i bas kerina persiapenna. Bage pe Tuhan, i bas kami mentasi wari kami i bas wari enda, mindo kami, Kam tetap si ngkawali kami, Kam tetap si ngajari kami, Kam si masu-masu kami, Tuhan, lanai bas kerina pe si nidahiken kami, tetap enda banci dalan kami alu mehuli bagi si ngena atendu saja. Bagenda Bapa, toto kami kerina, sampatindu kami Tuhan, pasu-pasundu kami, bage pe serapkenndu salah dosa kami Tuhan, gelahna tetap kami metunggung ngaloken pasu-pasu i dur Kam nari. Bujur Bapa, endam toto kami, reh kami ku Kam, i bas Jesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alami salah kami, bagi nialami kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin. Bujur man banta kerina. Amin. Bujur man bandu diaken ras kita kerina i bas doa paginta. Sampai jumpa besok. Bujur. Bujur. Selamat pagi. Selamat beraktivitas. Ya, sehat-sehat kerina. Tuhan masu-masu. Salam ngeong, Yesus.